Promo bulan Agustus masih berlanjut untuk salah satu unitnya yang kita promokan lagi, yaitu Bocap FX Mahameru Full CNC ya. Buat kawan-kawan gudang senapan angin semuanya, kalau tanya produk full CNC dari seri Bocap FX, ini ada FX Mahameru. Dari harga normal 4 juta rupiah, sekarang Anda cukup bayar jadi 3.300.000 rupiah. Sudah dapat produk full CNC, dalamannya sudah pakai stainless semuanya. Bonus dari kita 8 item masih kita berikan. Untuk info pemesanan langsung saja hubungi admin dari gudang senapan angin. Terima kasih.